I vekpi in shalom. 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 Topa Pasian in nang le na khang shalom nopna thupha tawh hong sulzuih ta hen. Topa maitaina in ah nang hong ci theisak ta hen. Pasian i a kicing hehpihna in ah na lungsim deihna khempeuh kicingsak ta hen. Hong suak Jesu Khazih hangin na deih bek hi loin, na kisap bek hi loin, na ngaihsutna tawnga na lunggulh khempeuh zong Topa Pasian in hong ngahsak ta hen. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah. Nakpi takin ah i lungdam. Pasian hong hehpihna tawh kum a zo ding hi mawk hi hang. Ngaihsunsun leng lamdang mahmah hi. Pa nuam ung i cih ding loh buang leiba nei lo hi hang. Tua ahih manin ah, den in ah pate siate in hong zaksak 26 le 28 pen tu kum a dingin ansang kaihkhop hi ta. Mai kum a thupiang ding pen thu lamdangpi ahi. Tua ahih manin ah, tua i gen khempeuh lai a kiluan hi ta leh, leitung bup in za ding hong suak mai hi ta leh, den in pate siate in ah nakpi takin deihsakna tawh thu hong gen uh. I lungdam. Bangbang hi ta leh, mai kum pen biakinn thakhat thu a mi 500 i kikhop theihna biakinn mai kha khat sungah bawl ding hi ve. Tua hi takteh, tu laitakin ah i pawlpi sungah Pasian a it thu um mite maw, biakinn a tut nang mu zo lo a, ta nawn lo i cianga biakinn a tung ngei lote khatna usa pia ding, a tungtungte lungleng se lo ding. Tua tak ciang cell makaite le veng makaite in zong tutung pen pawlpi sungah kuamah i kinusiat het loh nadingin ah kizong ciat ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tua pen tuni i gen nop khat ci ni. I thungetna sungah, thungetna maban i zop dingin ah, zing ciang tu kha bup pen thu um lo mite le Jesu i kimuhsak kha in ah a diakdiakin i zat ahih manin, tua a dingin ah hua tengah maban khat zom ding hi hang. Nidangte sangin i khuahun haksa hi. In ah i sungtum i pusuahna zong vai haksa mahmah hi ta leh, i nasep a khawl lo ding suak i ciang, thungetna nei ni in ah Christmas lungdamna thu a va gen ngiat ding thu um lote khuazang bupbup tawh a kimu ding i ciang thungen san zong pai ni in ah, pai dinga lungsim khensanna a neite in ah, ai tengah sianu maw, i sianu kiang ahi zong, siamahnu kiang ahi zong, siasen kiang ahi zong in ah, den mahmah ciang na na gen un la, bang hiam cih leh i pai ding dan i theih pah hong kul ding. Tua takteh i pai nadingte in ah ko mi bangzah pai ding, mawtaw bangzah cihte hong ngen tangtang ahih ciang i kikup hong kul ding hi cih tutung i gospel trip ding kipulak nuam suak hi hang. Tua khit teh 23 panin ah 25 dong a Sia Mungpi in ah Kimlai ah crusade va bawl ding a, 26 pan 28 dong Dimzang ah crusade va bawl ding. 30 pan 31 dong Sia Sen in ah i tengah Bora khat ah crusade va bawl ding. Tua takteh i evangelist te khamangthang man a, khawl peuhmah lo i sangmangte zong i thungetna ah nakpi takin ah phawk ding hi hang. Tuni a thupi i sakte hua teng i tun ciang a thupit zawkna phawk ding suak hi hang. Pawlpi sung panin khamangthang man dinga a pusuakkhia i Pasian mite ading i thu-um mite in ah i pan theih zah pang ding hanga, a sunsiah ding uh, a kitangsap bangbang a zat theih ding uh nakpi takin i din ding thupi hi ci-in ah kipulak nuam suak hang. 18, 19, 20 sungin ah Kangaw panin Tamu kikalah ENM conference i bawl a, pate in ah nakpi takin a nong huansakin, nute in limtakin ah Topa nong puakte khuadam het lo leh lungleng het loin a om nadingun ah omnang khawlnang bawi vaihawmsakin ah, khangnote in ah limtakin ah zen le leng i do a, thu-um mite in ah pangkhawm i hih manin ei hih Sagaing Daing khenkhat adingin vakna a zang kha hi hang. Khaici khat i tuh bekbek zong tampi tak ngah i leh, tu-in ah nepe kuampi adingin na sem kha i hih manin ah Pasian in i gam hong keksak ding hi. Pasian mite a kisik om ngiat lo hi. Kei bang nitaklam tawl lua ka hih ciang zong pai zo nawn kei ing in ah, i sia Mungpite in ah i siate tawh na na kimuhpih uh a, a lungdam mahmahna uh, nidanga a mansuah uhna tampi tak a ngahkikna uh gen ahih manin i lungdam mahmah hi. I khua sungah innkuan khat in ah tu kha sung bup na nasepna khempeuh ah a kisam bangbangin antang khempeuh ko innkuan in sin ung ci. Ip tul kisam le zong amau si ding. Tua bang lungsim lawnkhakna a ngah mite zong hampha mahmah uh suak hi. Nakpi takin ah Pasian it a i dinkhop liliaina hangin ah lungdamna lianpi puak hang. Thungetna sungah i mangngilh loh ding hi tengah, hih pen i biakinn tua akhite in ah hong puak masak uh hi a, hih hoih lelinte i cih leh thu i nget toto ciang amau a sung vua om thei lo ci. Zana tho themthum uh in ah a lungsim vua hih design khat piang kik ci. Tua hi ciangah tunung kala hih tengah i tapa engineer Jacob Thang kiangah hih na na khak in ah, hih tawh kisai a puah ding pawlkhat puahsakin hih pen i biakinn a kip ding hong hi ta ahih manin ah a sawt loin biakinn lam thei ding suak hi hang. Pasian in minthanna tang henla, a lam dinga hun hoih hong piak tanu tapa khempeuh Topa Pasian in ah hong thahatsakin hong khangtosak ta hen. Pawlpi sungah Lai Siangtho sangkah mi 14 kiom a, i lungdam mahmah hi. Khamangthang man ding hong kibehlaplap a, tunung deuh mah in ah pawlpi mi thakin ah i san i tate khat bang i gam ah nakpi takin ah min lunggulhin kha tampi tak a man Pasian mite tawh na semkhawm kha hang, i lungdam mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuma kum 20 95 ci leng kum bangzah hi a? 98 kum bangzah hi? Bang e? Na sia lua hang hi. Tuma kum 26 lai-in ah Topa in ah pawlpi sep ding khempeuh hong gen ahi ve. Tua teng pen fala om zihziah. Sang nei ding hang a, tua i sang pen kumpi sang, Pasian kammal Lai Siangtho sang, i sang panin ah Pribawk ah sai hoih mahmah a, ken tua deih veu ngaw ci-a na a kivaikhak mah banga, tua sangah leitung bupa Pasian lungtang tuaka na a sem thei ding mi, i sang naupangte sang tuak nai lo a, buaih kipia nai lo a, hong ki-order ding hi ci nai ve. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei khut bengin ei a dingah na tampi tak gelkhol i Topa pahtawina pia ziahziah ni. Amen. I sep ding tampite phahsa dimdemin Pasian in koih hi. Tua hi tak ciang i maban ding tam nakpitakin thu i ngen ding a, pawlpi in ah i kah 50 sang a golzaw mun manlang taka i neihpak ding, i maban ding khat ahi hi. Tua pen dimension sungah om khin ahih manin ah i lak ngam ding ci ni. Bang hiam cih leh sep ding tampi tak Pasian gel khin hi. Tua a sem dingte zong Topan a banbanin ah hong kalkhia ding a, tua mun a dingin hong pantah ding hi. Uimeikang kibang ding a, tua dingin hong sosak ding hi. Leitung a lumlette suak ding hi hang. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah ni. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Khatvei Pasian maipha ngahpa ka hi, khat, nih, thum. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung ta hi. Maipha sungah ka kalsuan hi. Khatvei lai. Maipha sungah ka kalsuan hi. Khut beng ziahziah in ah Topa hoihna pulak ziahziah ni. Mimal khat simte tungah Topa i gelna sate kimtakin hong tung ta hen. Halleluiah. I Pa hoih lua. Tuni i vekin ah i sim dingin ah i Pa kiang pan i ngah thu ah taisuak zatzat ni. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Ahi hangin vansawltak in amaute kiangah, lau kei un, mi khempeuh ading a lian mahmah lungdamna thu note kong puak hi. A nuai a simsuak ni. Vantungmi in Mary kiangah, na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi, a ci hi. I simkhiat kammal zangin Topan tuni a thakin mimal le innkuan adingin ah hih hamphatna hong ciahpihsak ta hen. I vekpi a tuni a i ngaihsutna i gawmtuah dingin ah i lungdam nang bulpi. Khatvei. A gingzaw deuh in. Khatvei lai. I lungdam nang bulpi. Hih Lai Siangtho mun nih ah lungdamna thu, a lian mahmah lungdamna thu, vantung mite in va tangko hi. Kuate ading hiam cih leh mi khempeuh ading. Mi khempeuhte ading a Pasian a geel lungdamna thu. Ahi zongin Luka 1:28 pen thu um mite ading. Dena pen mi khempeuh ading. Tua pen a umte ading. A sang a pomte ading. Tuate adinga lungdamna thu ciang hi lo, lungdam mahmah nang. Pasian in a mite adingin ah lungdam nang bek hi lo, lungdam mahmah nang. Efesa lian 3 neu 20na ah, note ngaihsutna sangin a sangzaw, note sepzawhna sangin a lianzaw, Pasian mite ading ahih nak leh Topa Pasian in ah piak beh hamtang hi. A um mite ading ahih nak leh Pasian in na ciangtan ngei lo hi. A pom mite ading ahih nak leh Topa Pasian khatvei beek kihawmthawh kicilbawl ngei lo hi. Jesu in ah ni 40, sun 40 le zan 40 tui a kiphum khit ciangin Pasian tawh hun va la hi. Tua khit ciangin ah mi khempeuh adingin na sem hi. Tua hun laitakin Galilee ah Jesu om leh Nazareth ah om lo hi. Nazareth ah Jesu om leh Jerusalem ah om lo hi. Topa in ah na lamdang bawl a, vaihawm a, ahi zongin mun khat a sep leh mun khat bek hi. Ahi zong sihna pan a thawhkik khit a kipan ni 40 mah leitungah hun zang a, tua hun khempeuh kua ding bekin zang a hiam cih leh thu umsate a ding bekin zang hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Thu umsate a ding beka zang a, thu um lo khat beek tungah pai nawn lo hi. A umsa mi 500te kiangah tantei-ah a neih loh nading uh, a lunghimawh loh nading uh, a lau loh nading uh, Topa Jesu in ah va khen kipin, va vuk kipin, tui va buakin ah a puk nawn lo dingin a va bawl khit ciang, tua hun lian laitakin Jesu in thu um mite bek a dingin na a sep takteh amah mun khempeuh ah thakhatin om thei a, ama dingin kiciangtan om nawn lo hi. Kongkhakte hon kul nawn loin thakhat thu in nungzuite mai-ah om a, kongkhakte hon kul nawn lo, khak zong kul loin thakhat thu in pusuak in ah mun dang khatah va pai mawk hi. Nipi ni sun biakpiakna sungah nungzuite mai-ah thakhatin ding a, a gen ding a gen khit ciang mang ziau in, thakhat thu mah in Emmaus lampi ah a va pai thu um mi nihte kiangah Pasian kammal va hilhcian hi. An a nek laitakun i Topa hi mawk ve cih laitakin mang ziau a, thakhat thu in nungzuite kiang tung ziauziau hi. Kong gen nop thu le kong hilhcian nop thu in, mi khempeuh a dingin ni 40 antangin thu ngenin na a sepna ah khatvei a sepna ah nihvei kilang lo a, hih tengah om leh hua lamah om lo hi. Ahi zongin thu umsa mite kiangah thawhkik ni a kipanin thakhat thu in mun khempeuh ah om a, bangmah in amah khaktan zo nawn lo a, a kiciangtan thei lo nasepna pen thu um mite tungah Topan puakhia hi. Halleluiah. Kilamdang hi cih tunin phawk ding hi hang. Denai sim Lai Siangtho sungah mi khempeuh a dingin lungdamna thu va gen hi. Ahi zongin Mary i cih pen Pasian a na um khin nu ahi hi. Topa kiang pana hong pai ding nate a na lamen khin nu ahi hi. Thu um mi a dingin a gen ciang lungdam nang tawh khawl lo a, lungdam mahmah nang a cih khit ciang nang thupha lianpi hong kipia zo hi, ci. Tuni mi deidan ding hong hilh ka hi kei a, mi le nang na kibat loh lam hong theisak nuam ka hi. Pasian in thu um mite mi nuai a koih ngei lo hi. Tua ahih manin ah mi a ding Pasian kiciangtan ta leh nang a ding kiciangtan ngei lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite in a mangin Topa a muh leh nang a taktakin mu thei ding hi teh. Tua dingin i ngaihsutna i hon kul hi. Tua hi tak ciang tuni-a i lungngaih ding thu khat in i lungdam nang bulpi ahi hi. En i lungdam nang pen Christmas ni bang pen sa kigo zo nawn kei leh mi thu um mi tampi takte i pi danah a tawitehna vuah bang phi dawk ding hiam? I lungdam nang bulpi taktak pen khuahun ahih loh lam mangngilh lo ding hiam? Halleluiah. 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 I lungdamna taktak pen silh le ten, nek le dawn, muh theih khuahun ahih loh lam i tel nak leh nang a dingin khuahun sia hong om nawn lo pan ding hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Denai sim Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Mary aw, na lungdam mahmah ding ahi hi, ci hi. Mary cih pen Hebrew in ah kha cihna hi. Kha a nei numei khat kiangah a gen thu pen na lungdam mahmah ding ahi hi. Nang le kei in zong kha Topa in ah hong pia ahih manin ei zong khate hi hang. Kha tungah a gen leh nang zong kha, kei zong kha ahih manin ah Topa in ah ei tungah hong gen nop thu le hong piak nop thu in ah khuahun hi lo hi. Tua ahih manin ah Tuni-a Pasian ei hong piak nop pen nasep hoih khat, khasum hoih khat, mavanna daupaina ciang hi lo a, amah mah i bulpi ahihna hong lak nuam hi zaw hi. Halleluiah. Pasian pen i bulpi hong hi a, Pasian pen i nak taktak hong hih nak leh na lungdamna kikhel nawn lo ding a, kiam nawn lo pan ding hi. Tua ahih manin Mary kiangah tua thu kigen ahih leh, nang zong Mary na hih theihna amah kha hi, nang zong kha hi teh. Lai Siangtho sungah numei pen pawlpi etsakna hi a, Mary pen numei hi. Ei zong kha thu ah numeite hi a, eite lungdam mahmah nang hi. Eite lungdam mahmah nang hi. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Khatvei ei a dingah a hoih pen a gel i Topa khut beng a pia ziahziah leng uh thang. Pray. Pray. Bang hangin lungdam ding hiam? Bang hanga Mary lungdam ding hiam? A sungah mun hong la ding Jesu hang hi. Bang hangin eite lungdam ding i hiam? I sunga ompa hanga lungdam ding hiam? A vot a sa hanga lungdam ding hi lo hiam? Puanlum nei le nei lo tungah i lungdamna ngah lo ding hiam? I sunga pa hanga lungdam ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Jesu pen thupha ahih manin thupha lianpi hong piakna ah lungdam ding hiam? I Lai Siangtho sungah thupha lianpi hong pia zo hi a ci hi. Mary tungah thupha lianpi kipia hi. Tua thupha lianpi pen bang hiam? Ngun le kham hi masa lo hi. Ngun le kham pen a nihna hong pai hi. Mipilte in ah nisuahna seingte, nitumna lama diamondte, leitunga a hoih penpen, a manpha penpen, van manpha khempeuh tawh mipil thumte hong pai uh a, tuate khempeuh naungek ahi Jesu mai-ah hong sung uh hi. Tua ngun le khamte kua in nei ding hiam? Jesu a pai, Jesu a nei Mary le Joseph in a zat ding ahi hi. Tua ngun le khamte hangin thupha hi nai lo a, ngun le khamte bangin sam a, ngun le khamte bangin kai a, ngun le khamte kua a ding kipuak hiam cih i lungngaihna sungah tuate hong tun theihna a hang pen a sungvua hong suakkhia Jesu hang ahi hi. Tuni Jesu pen lungdam mahmah nading hi a, amah pen thupha khempeuh a neipa, a bawlpa ahih manin, amah omna na munah a neihsate hong kipuak ding ahih manin ah, tua Jesu mahmah pen eite adingin ah i thuphapi ahi hi. I thuphapi ahi hi. Tua ahih manin Late 138na ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, na dang khempeuh sangin na min na pahtawi zaw a, na thu na liansak zaw hi ci hi. Tua ahih manin mi siangthote in ah na dang khempeuh sangin Topa Pasian a min thupi sa zaw hi. A min sangin a thu thupi sa zaw lai hi. Tua hi takteh i nuntakna sungah lungdam mahmahna a kip nadingin bang ahi hiam? Tua hong kipia Pasian min pen ahi hi. I liatsak ding a dang om lo hi. Late 138na ah, Topa aw, na biakinn sungah nang mai zongin kong bia a, tua laitakin nang na dang khempeuh sang na min na thupisak zaw hi. Vai dangdang sangin na thu na liansak zaw hi ci tektek hi. Tua ahih manin ah i lungdamna pen i cidam man hi kei zaw henla, cidamna a neipa hang hi zaw ta hen. I lungdamna pen i mavan man hi kei zaw henla, mavanna i nakpa i neih man hi zaw ta hen. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah ni. Tua ahih manin Mary a lungdam mahmah nang, Mary thupha lianpi a kipiak theihna a hangin a sunga mun a la ding Jesu hang hi. Tuni eite tungah Jesu in mun la ta ahih manin bangzahin eite hampha hiam? Amen. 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 Peter Lai Siangtho in ah a gen tunung kal in ah i sim khin ta hi. Kamsangte in ah amau gen thute amau ading hi lo a, note ading thu na na genkhol uh hi. Kamsangte in ah a gengen, a hilhhilh thu khempeuh, a sep a bawlte uh amau adingin na na hi lo a ci mawk hi. Ei ading na hi hi ci. Isaiah a lian 7:14na ah, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min Emmanuel kici ding hi. Isaiah lian 9na ah, ama min pen vanglian, kumpipa, thuneipa, daihna kici suk ngelhngelh hi. Late 34na ah, Topa Jesu in singlamteh tawh a thuak ding khempeuh kigen mawk hi. Hihte Jesu in ah leitungah hong paisuk ma kum 700 val lai-ah a na kigen hi a, tua a gen kamsangte in ah tuni-ah ei hamphat nading teng amau a genkhol uh hi bek a, amau bangmah ngah kha lo. Bangzah ei hampha. Isaiah 53 hong tun takteh, eite gitlohna teng amah kithuaksak a, eite kithusit nading khempeuh amah kisatnim hi. Ama i maizumna, eite maipakna i ngahna amah kimaizumsak a, eite i dam nadingin amah kiliamsak hi. Migilote kikalah mawh nei lopa kikhai a, a sih ciangin mihaute hanah kivui hi. Hihte khempeuh Jesu hong pai ma kum 800 lai-ah kigenkhol. Tua a genten Jesu liam ma a damna ngah kha lo. Jesu zawnkhalna ngah, hauhnate ngah kha lo. Amau a ngah khak loh uh, amau a neih khak lohte uh eite adingin na kimagen hi a, eite in ahih leh a taktakin a nei kha, a zek kha, a zang khate i hi ta hi. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-a mi siangtho u le naute, Mary in ah a gil sunga om naungek pen a sawt lo ciangin tui tungah a pai ding pa hi cih theikhol zen leh, tua gil sunga Jesu a pai manin bang hangin lungkham ngei ding hiam? A nawi a teptep naungek pen misite a phong ding pa ahih lam thei ta zen leh, Jesu a nawi a piak manin ah nungak khat i maizumna sel ding ahi hiam? An muam a, an a mopmop tua Jesu pen amau innkuan i khanggui a lumlet ding ahih lam thei mawk leh, tuni nang zong na sunga pa pen nang le na khanggui a lumlet ding pa hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tu laitaka na sunga a om tua Jesu pen na tangthu a khel ding pa hi ve. I lungdam nang bulpi Jesu hi. I lungdam nang bulpi in tua Jesu hi. Mary lungdam nang bulpi in tua Jesu hi. Mary in Jesu a suah lian a kipan, ute naute, na sem man nawn lo. Hi. Piatana lo. A thalawh zawh lo ding mun khempeuh panin ama kiangah thupha kipuak hi. Bang hiam cihleh tuate khempeuh a neipa amah tawh omkhawm hi. Tunin vanlai le a neipa nang tawh omkhawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin mi siangthote in ah i lungdam mahmah nang bulpi ah ciah den ding hi. Na zak thu khat pen nang lungdam nang bulpi hi lo hi. Tua i gahte hi ci-in ngaihsun lecin haksa na sakna tampite zang pan ding hi. Tua ahih manin ah Jesu pen i lungdam nang bulpi ahihna ahangin i hihna bulpi hong suak ahih manin, ci sin vua le, i hihna bulpi hong suak ahih manin i lungdam mahmah nang ahi hi. Mimal khat sim Topa'n a thakin hopih ciat ta hen. Amen. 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 Khatvei a thulu simkhawm lai ding ni, khat, nih, thum. I lungdam mahmah nang ahang pen bang ahi a, i hihna bulpi hong suak ahih manin. Kua hi ta? Jesu. Jesu pen i hih nang bulpi, i foundation, i kilam nang, i kip nang, i tangthu a kilaih nang bulpi hong suak ahih manin ah eite i lungdam mahmah ding hi ci-in Lai Siangtho sungah na na genkhol ahi hi. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. I vekin khatvei simkhawm dih ni. Ahi zongin Pasian in Jesu Khrist sangin note tungah nuntakna hong pia a, tua Jesu Khrist pen eite pilna, Pasian tawh i kipawl theihna, Pasian mi siangtho i suakin hotkhiatna i ngah theihna ahi hi. Tua Jesu Khrist hangin Pasian tawh kipawl thei. Amah om kei leh kipawl thei lo ding. Tua Jesu Khrist pen ei pilna, Jesu om kei leh ei pen mihaipi suak ding. Tua Jesu Khazih pen eite sianthona, amah om kei leh ei pen Pasian mah mi kihhuaipi suak ding. Tua hi leh Pasian in ei hong laptoh theih nang, maipha hong piak nang, i khantoh nang, i cih theih nading khempeuh i bulpi leh i hihna kua hiam cih leh Jesu ahi hi. Nisim i ngaihsutna ah amah koih ding hi. Gentehna in ah, i nuntakna sung i mavan i daupai nading nangawn pen nang na kibulphuh nak leh manlang takin khemna sungah puk ding hi teh. Nang na kibulphuh nak leh bang Lucifer pen praise and worship makaipipa hi a, suang manpha namkim tawh i Pa in amah zem a, amah tawh music instrument khempeuh Topa'n piangkhawmsak. Nang tawh music khempeuh ka bawlkhawm a ci ngiat hi. Tua ahih manin ama sungah music instrument khempeuh om mawk hi. Worship a pai uh tak ciang tua teng khempeuh aman mun khat pana ging theisak mawk hi. Pasian mai zongzong pai manin vantung mi khempeuhte lakah Topa Pasian amah zem pen hi. Bang hangin maipha ngah penpa a niam pen tung mawk hiam? Amah hong kibulphuh ciang ahi hi. Tuni hih Lai Siangthote lungngai ngaungau ni in ah, nang kibulphuh kei zaw hi. I khantoh nang, khantoh loh nang zong nang kibulphuh ken. Amah bulphuh zaw ding hi hang. I nek ding om le om lo zong Topa bulphuh zaw ni. I gam khuahun vai ngaihsunsun in ah nang kibulphuh ken. Nang na kibulphuh peuhmah leh, nang na sep theih om lo ahih tak cianga na surrender dinga, kei pen a hamsia a kamsia na cih ding loh bua a dang om lo hi. Tuate hong gahkhiat ding loh bua a dang om lo hi. Nang kibulphuh kenla, i hihna bulpi ading hong kipia Jesu bulphuh zaw ding hi hang. Halleluiah. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. I vekpi in Pasian tapa ka hi, khat, nih, thum. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Wow. A khangto ding ka hi hi. Jesu hangin kibulphuhna laih ding hi hang. Amah pen i bulpi dingin hong kipia hi. Mimal khat sim, Topan hopih ciat ta hen. Lungngaih ding khatna i vekin simkhawm leng uh ding. Khat, nih, thum. Eden huanah Adam le Eve te an zong lo, puan kul lo, inn lo, inn lam lo, lau lo, lungkham loin om hithiat uh a, nuntakna nei khempeuhte tungah ukna le thuneihna nei uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian pen amau hihna ahih man ahi hi. Bang hangin amau inn lam lo? Pasian pen a inn uh hi. Bang hangin amau puan silh lo? Pasian pen a puan uh hi. Bang hang amau sum zong lo? Pasian pen amau sum hi. Tua ahih manin Pasian hihna sungah a nuntak laisiah uh amau adingin a environment sungah hi thei lo cih om lo. Pasian hihna sungah a khan laisiah uh nuntakna nei khempeuhte tungah thuneihna amau a zang ngiat uh hi. Tua Pasian hihna zang uh ahih manin Pasian in ama piak hih theihnate limtakin zeksak a, nang bawng kici ding, nang sakol kici ding, nang na mawl, na nak sau luai takteh sai kici ding a cih khempeuh Topan kipsak hi. Ute naute, hihte khempeuh koi kuam, koi nepe pana piang a hiam cihleh Pasian i hihna nepe sungah a nuntak laiteng uh ahi hi. A nuai a simsuk ni. Mawhna hong lut khit a a kipan na khempeuh zong tawmin a talpanun a luang khua-ul a khepi a tunteh an a kham uh ngah pan uh a, launa, dipkuatna le patauhnate tawh kidim uh a, kidim uh hi. Ahang in Pasian pen amau hihna hi nawn lo ahih man ahi. Satan lunggulhna a lian pen in a hihna uh khelsak nuam hi. Satan in sun le zanin nang hong en a, bang dingin a man zongzong hiam cih leh na hihna na khel ding a zong den hi. Na kingakna na khel ding hi amau ut pen. Suang tungah inn lam le sehnel tungah inn lam a lam uh kibang, a sikzat zong kibang, a design zong kibang hi ta leh a lamna uh kibang lo hi. Tua pen hihna kici hi. Tuni mi siangthote in ah khem thuak den hi hang. Adam le Eve bek hi lo hi. Koi tengah na ngaihsutna panin hong kikhem den hi. Bang tawh, nisima na tuah khak hun tawh hong kikhem den hi. Nisima na zak news in hong khem den hi. Tua ahih manin ah hihna a laih lian uh a kipanin dipkuatna, lunghimawhna tawh kidim ta uh ahih manin pau loh ding teng hong pau ta uh a, ngaihsun loh ding teng hong ngaihsun ta uh a, a nuntakna uh ah a muh khempeuh leimaitangah ling hong dim ta hi. Hihte khempeuh koi pan kipan hiam? A hihna uh a laih ciang hi. Pasian kammal thusim loin om lo ding hi hang. Sangkah lai-a sangkah dana Pasian kammal kah ziau, ong pak mangngilh pah, tua bang hi lo ding hi hang. Pasian le a thu na telna ni khat khit ni khat khang zaw ta hi. Topa na tel semsemna in na upna khangsak ding a, na upna a khan semsemna in Pasian hong kihtasak ding hi. Pasian kihtakna in ah a thusimte nang hong helh thei ding hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih man lungngaihna khat ah i hihna a laih nuam Satan hi den hi. A zenzen in Joseph in ah a hihna laih ta zen peuhmah leh a destiny tung lo ding hi. A pa in amah banga mu, ta khat a mu, a sanggamten banga mu, mang neipa mu, Ishmael sumlengten banga mu, zuak theih mi khat a mu. Potiphar in banga mu ding hia Joseph pen? Sila khat a mu ding. Thongcingpan banga mu ding hia thong a tun takteh? Mawhnei khat a mu ding. Kumpipa Pharaoh kumpi, Egypt kumpipan banga mu hia? Mangkhia theipa a mu ding. Mite in amah a muh dan pen a tuahkhak khuahun hi a, amah tawh kibulh vel lo. Kei pen kumpi ding ka hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Lai Siangtho sim leng. A pa kiang, a sanggamte kiangah kei pen kumpipa ka hi hi ci ngiat hi. A pa in ah, nang a bang ci a i pawi, i innkuan sungah neu penpen kumpi suak ding na hiam aw, mawt paupau ken, ci hi. A sanggamte in a zakdah, a muhdah zong tua hang mah hi, ci hi. A zenzen in a tuahkhak khuahun peuhpeuh tawh amah kibulh ziauziau henla, a hihnate, dum sungah kikhiat tak ciangin, aw, kei a guallelpa, kei a kamsiapa hi mawk ing ci peuhmah leh, sun thum le zan thum an ne lo, tui dawn lo a dum sungah kikhiat lai-in si lel ding. Amah tawh bang kimu lo. A hihna pen Pasian hi ci a man limtak tel hi. Mi siangtho khempeuh Topa in ah hong thakhauhsak ta hen. Khut beng ni, papa tawh na bia ziahziah ni. Praising, praising, praising. Lungngaihna nihna. I vekin a khat, nih, thum. Thuciamna i cih pen mi khempeuh tawh kibawl hi loin khat tawh kibawl hi bek a, ahi zongin thuciamna ngahpa tawh a kisai kha khempeuh in a hamphat lawhna uh pen thuciam bawlpa pen amaute hihna hong suak ahih man ahi hi. Topa in hopih ciat ta hen. Gentehna in ah, Pasian in vunatna tawh thuciamna a bawl lai-in Israel mi khempeuh tawh bawl lo hi. Abraham bek tawh a bawl ahi. Tua Prinian a kici thuciamna pen Abraham khat guak tawh a bawl hi ta leh, Abraham tawh kisai kha, Abraham sung pan a hong suak khempeuh pen thuciamna tawh kisai a a piang mite hong suak uh ahih manin, Pasian in amau letmat thuna om kei ta leh, a kiciampih Abraham i size le ama size enin tuni ciang dong Abraham guh a om nawn lo hang, Israelte a tuampi takin Topa Pasian in leitung a hau pen, a pil pen, a siam pen in lamto hi. Tua mah bangin thuciamna i cih pen mi khempeuh tawh kiciam hi lo, khat bek tawh kiciam. I innkuan a dingin kiciamna pen en i nu tawh kiciamna ngah lo, i pa tawh zong en kiciamna la lo, i nu le i pa na kiciam in letmatna thu uh in ah, ei nih cikmawnin kikhen kei ni, neikhawm ni, khangkhawm ni, ci-a amau nih a kiciamna sungah ei piang i ciangah ei letmat om kei ta leh, thuciamnate sung pana piang tate i mana nu le pa kiciamna i hamphatna khempeuh ei man kisang kha hi. A hiang i vengten ngah lo. Topa mimal khat sim hong hopih ciat ta hen. Thuciamna i cih tua bang hi. Lungngaih ding thu nihna hong gen nuam hi. Tua ahih manin a kha thu a kici pen muh theih hi pahpah lo ahih manin, tua muh theih lo sungate i muh theih ciang muh theihnate a kinei ding hi pan hi. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Khatvei khut bengin i Topa pahtawina pia ziahziah lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian le nang tektek in sacho bawl a kiciamna suaikai na bawl man loh manin tante ah nei ken. Aman Jesu tawh kiciamna bawl uh a, tua Jesu tawh kiciamna khempeuh Jesu tawh kisai nang le kei a hong suak ahi hi. I nu le pa kiciamna khempeuh amau tate a ding hong suak hi. Tua ahih manin tuni-a kiciamna thuciam mi hihna sungah khuamial in thu um mite baihno takah a khem ziauziau theihna, Pasian mite in ah Pasian i hong koihsak prinyen thuciamnate awlmawh lo hi. Amau kibulphuh a nungta den uh ahih manin a khem ding baih mahmah hi. A mangsiasak ziau lel leh a omna laih lel hi. Tua siasak pak ziau lel leh tua kibulphuh lua uh ahih tak cianga tua tawh a dinmun laih ziau ahih manin nek baih mahmah lel hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in bang gen hi a, Peter laikhak in ah, note kiging un. Na galpa uh in ah a hawk thei humpinelkai bangin kua ne ding ka hiam ci-in hawk hi. Ne hi pah lo hi. Man hi pah lo hi. Kua ne ding ka hiam? Ama ngaihsut hi. Satan ngaihsut hi. Kua ne ding ka hiam? A nek ding a man thei lo hi. Bang hiam cih leh tuuhonte pen a Topa i koihna huang sungah a om uh a, bit mahmah a, a Topa limtakah a kep hi. Hih tengah tudai om hi. Tua tudai ah hih tengah tu kongkhak om hi. Tua tu kongkhak ah meiphual kisep a, tua meiphual khit takteh a Topa om hi. A Topa khit tak ciangin ah kong muanhuai mahmah om a, tua kong muanhuai mahmah sungah, leihawm sungah tuute kikoih hi. Tua humpi in ah kongkhak a kan leh mei tawh kituak ding hi. Mei a kan a zawh leh tua mei sangah a hat zaw tuneipa tawh a kituah lo a, tuute man nek theihna om lo. Tua ahih manin ah humpi in ah koi ne zaw ding ka hiam ci-a a teel hi lo in ah, a nek ding thei ngiat lo. Ahih manin ah a nek theih ding khatpeuh hong zuankhia in, hong lengkhet kha leh tua penpen keima nek ding ahih manin ah ci-in hawk hi ci. Wow, ci a hawk ciang, a hihna uh a tel lo tuuhon khat pen lau lua in ah, kipek kei gawp in ah, amau gawl teng kanin leng gawp uh ahih manin, a pualam a tung penpen humpi an suak a, kua ne ding ka hiam ci a zonzon pen nang na hi ve maw kong nek ding ci hi ci. Pasian in bang hang tuu pen a pualam tung hiam? Amah kibulphuh hi. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. I khantoh ding khantoh loh ding nang kibulphuh ken. Zulei lamkai in zong bulphuh kei ni. Mangsia manghoih lo tungah zong kinga kei ni. Eite hihna bulpi Jesu ahi hi. Khut beng ziahziah ni, Topa pahtawina pia ziahziah ni. Halleluiah. A zenzen in Jesu i hihna tungah i kingak kei leh tapidaw lote sangin niamzaw lai ding hiam? Tua ahih manin ah kua ne ding ka hiam ci-a a zongzong pa in ah buk panin a pusuak pen ama nek dinga hong suak hi. Bang hangin pusuak hiam? Amah kibulphuh hi. Ei i kibulphuh luat leh Pasian i kepcingnate kithusim nawn lo suak a, ama tavuan laknate awlmawh nawn lo suak ahih manin baihno taka mat theih nek theih kisuak kha den hi. Topa bulphuh zaw ding hiam? Na lungdam mahmah ding hi a cih pen Jesu ama sungah hong lut ding man ahi. I hihna hong laihpa pen Jesu hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i hihna hong laih Jesu ahi hi. Amen. I vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Mi khat bek mawh na kholh deihdeih takin sim vo. Amen. Ni thum, ni nih sung Pasian nasem teng tentan ka neihpih uh leh kei aw, sama aw ging lo zaw maw. Tua bang diaiduai tawh gal zozo kei duai te ci kei. Kura phaya kala. Tua bang tawh bang lawh zo peuhmah ding. Ahi, Pasian nasemte ka gen nai. Nang bel a kuangsa na hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Mengme dekdek khawng a om lo ding. Kei zong sim lala, kei te nang zong sim lala ding. Bang hiam cih leh tua sungah kitel zo lo thusim tampi tak na kiang hong tung ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I vekin deihtakin sim ni, khat, nih, thum. Mi khat bek mawhna hangin sihna in hong uk ahih leh mi khat bek mah ahi Jesu Khazih hangin nakpitakin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna a ngah mite nungta in thahat zawkan ding uh hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Hih Lai Siangtho in a gen bang a hiam cih leh mi khat hangin kigual lel a, mi khat hangin mawhna kinei a, mi khat hangin kihamsia ahih leh tua mi khat i cih pen Roma lian 5 neu 12na ah Adam hi. Ut ta leng ut ta kei leng Adam mawhna tawh kipelh thei ding kuamah om lo. I lam a tel mi khempeuh in zong mi khat ahi Jesu hangin eite in ah Pasian hehpihna a lianzaw i ngah a ci hi. Halleluiah. Adam hanga kisi thei ahih leh amah sanga hoihzaw Jesu hanga kinungta thei lua hi. Adam hangin hamsiatna ngah thei hi leh amah sanga thupizaw Jesu hangin a thupha kingah thei lua hi. Khut bengin i Topa pahtawina pia ziahziah ni. Tua hi leh hih sanah, hih sanah, hih sanah, en aw ia. Mihoih a sanna a ngah cih kammal pen, sanna a ngah cih kammal lian pen, hih tengah a Greek-te i laimal ah lambano kici hi ci. Lambano. A khiatna pen eima neihsa dinga lak ngamna cihna hi ci. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Jesu Khazih hangin nakpitakin a lian Pasian hehpihna le mihoih a sanna eite in ah nungta in thahat zaw a i ngah nading ci. Adam hangin si thei, Adam hangin mawh thei hi leh Jesu hanga nungta thei, Jesu hanga thupha kisang thei, Jesu hanga kikhangto ding, Jesu hanga i minthang ding, Jesu hanga kihau ding, Jesu hanga kidam ding hi. Tua sungah a gen kammal lambano. Tunin Jesu in na khempeuh sem khin ahih leh nang a dingin na khempeuh teng pai in. Tua Jesu i thalawhsa khempeuh kei a hi cin nangma i neihsa ding la in ci. Lakkhuan i ngah theihna Jesu tung pan kingah hi ci. Tua ahih mana Topa Jesu pen eite i hihna kilaihna. I hihna kilaih. Nidanga hell pai ding, tun van pai ding. Nidanga hamsiatna thuakthuak tawh khang, tuna thupha khanggui tawh kizom ta. Nidanga a cimawh, nidanga lungkham, nidanga kamsia den, tuna tua Jesu hanga khangto ding, ci thei ding, kampha ding, mite a dia thupha suak ding. Halleluiah. I hihna hong laih pen tua Jesu hi. Tua ahih manin Jesu pen Mary a lungdam mahmah ding mah hi lo ding maw? Ei zong i lungdam mahmah ding mah hi lo ding maw? Hih ciang i tunna bang hang ahi a? Sing unau pana zingsang nai 6 a khua sunga bawng 50 val cin thalawh. Zingsang nai 6 a bawng teng kaikhawm. Hih pana paipih to. Hua sannam thumna ah, tuidam pa thumna ah, sun lang kipai ven bawng tawh i ca. An nek ding la om mel lo. Sannam tui dawna kum tampi tak ki-om mai ahi ve. Mualdawn ah khah, bawngteng khah tuka maw? Amau mualdawn ah anteng nene nene a neknek kal vua gotuai zong in ah, tua gotuai le cianmawng khawng huan in tua tawh Pasian hehpihna hanga nuntakna kila kha hi ve. Bang, pan suai ah bang kiphan, pi khat pat le kinei zo lo hi ve. Phai ah, ningniang khan ah, khang lam ah, pan kisuai ah bang, pi 10 le pi 2 pat le inn khat a kibawl pen en cim thei vet lo. Ka kuan lam ah en, ka ciah lam ah en. Eite i hihna hong laih pen i bawngcinna hi lo, Jesu hi zaw. Halleluiah. Khawleih tuinek khempeuh i zikata koma bawl hi zen hi. Suangsek, khutpi tamveipi kisek pat. Sun ni sapi a payan bawl. Sikkuai. Pasian hong hehpihna tampite i sim semsem theih nadinga vai lianpi kihawm kha hi. I kamsiat man hi lo hi. Tua teng i sep manin hih ciang a tung hi lo zaw hanga Pasian hehpihna i tel mahmah nang le manpha i sak nadinga thukham hong kipia masa ahi hi. Sing unau pan Kawlpi dong kum 4 kheh tawh sang kai veng. Hih tengah kei sang ka kah a thei lai i nute i pate pawlkhat om lai. Hong mu den ding uh hi. Pawlkhat in ah ka ciah tohteh inn tung pan hong tuaksuk ngaungau in ah tui vot hai khat hong piate ciamteh ing. Sing unau pan Lamka dong khe tawh an guai pau lo, sum pianga zong pua loin kum 4 sung khom ding lei a lei tawh sang ka va kah hun om a. Ken zong sum pua lo ka hih leh tua laitak Salom pen a nu sungah om in ah, amau nu ta teng guak om in, sum om tuan lo. Sum hanga nungta a kih loh lam Topan hong telsak. An sa la sum om, an om lo hi. Ka zi ka tate koici nuntak ding cih tua lai in zong Pasian in bangzah hong haisak a hiam cih leh Pasian in hong vak ding hi cih tawh hong khamuangsak mawk hi. Cidam takin ah inn kong tung kik a, amau zong si lo, kei zong si lo mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah tuah nop loh dum sungah tuakin, kuama luah nop loh ka luah hun om ahi. Tuni kiniamkhiat ding kei a dingin haksa peuhmah lo hi. Khial kong sak mahmah khit ciang nangawn ah zong kamkhauh in kong pau het kei a, aw, hi zaw ding hia, ci leng ahi ve maw, ka cih zawhna pen tua tenga ka certificate ahi ve. Kong gen nop thu in ei i kibulphuh luat leh gawl sungah om tuuno humpih an suak hi. Jesu pen i bulpi ding hi zaw hi. I Topa khatvei khutbetna pia ziahziah ni. Hallelujah, praising. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Amen. Ute naute khatvei limtakin sim ni. A tungah Lai Siangtho lui hun lai-in ah Saul hi. Thukham in deihna pen Pasian tawh kilawmna hong pia in ci. Thukham i deihna bang a hiam cih leh Pasian siantho bangin sianthona kei hong lak in. Tua hi kei leh tung lo ding hi teh. Pasian i gamtat hoih zan hoihna hong pia in. Tua hi kei leh na ngah kei ding hi. Thukham i goal tua hi. I vekin simkhawm ni. Tua ahih ciangin tu-in note in ka thu mangin ka thuciamna na zuih uh leh mite khempeuh lakah panin note pen keima mi na hi ding uh hi. Bang hang hiam cih uh leh leitung khempeuh keima ahi a, note pen keima siampi, nasep a sem mimal, minam le minam siangtho na hi ding uh hi. Israel mite tungah hih thute na gen ding hi, a ci hi. Ute naute, Pasian in Moses tungah, keima minam, mi siangtho nam, siampi nam, kumpi nam, aituama kong neih ding minam na ut uh leh ka thu mang unla ka thuciamte zui un, na zuih zawh leh bek ngah ding ci. Tua ahih manin ah mipite cih thadah Moses in zong zui zo lo hi. Tua ahih manin ah Kanaan tung lo hi. Lai Siangtho lui cih i gen ciangin Jesu hong pai ma, singlamteh tungah Jesu a sih ma, leitungah Jesu mawhneite tanga hong pai ma in ah, thukham in Pasian tawh a kilawm gamtatna le Pasian tawh kilawm siangthona hong ngen ni lo a, kuaman pia zo lo ahih manin kua mahmah Pasian a ding mi siangtho kisuak zo ngei lo hi. Lai Siangtho lui lai hun hi. Ahi zongin Lai Siangtho thak hun ciang, Jesu hong pai khit ciang, singlamteh tungah si in ah, Kha Siangtho in ah amah thosak kik a, leitungah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin hehpihna hun kici a, hehpihna hun ah Pasian in ama hoihna ei hong pia hi leuleu hi. Lai Siangtho lui ah hehpihna om ma in ah thukham in hong ngen, bang hong ngen? Pasian hoihna hong ngen hi. Ahi zong hehpihna hun ciang Pasian in ama hoihna hong pia hi. Kibang lo hi. Tua hun sungah nang le kei telte suak kha hi hang. Halleluiah. Bangzah in hampha hiam? I vekin simkhawm ni. Ahi zongin note pen Pasian in a hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiapa nasepna a lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh hi. Mimal khat sim Topa in a thakin hong hopih ciat ta hen. A tungah na en to un. A tungah mi siangtho na suah nop leh ka thu zui in, i lian hi. Kizui zo het lo hi ta leh ei mahmah kibulphuh nuam ngaungau hi. Israel-te zong amau mah kibulphuh nuam uh hi. Ahi zongin hehpihna hun ciang Pasian in hong pia in hong ci nawn lo a, he o, kei hoihna zang o, he o, kei kicinna zang o, he o, kei sianthona tawh kei kilawmna zahzah nei o cih hun khat pen hehpihna hun ahi hi. Tua hehpihna hun pen tu laitak hun ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna hun ciang hong kiteel hi, hong kisawl nawn lo hi. Hong kiteel hi. Topa in hong teel nak leh hih zawh nadingin aman tha hong guan hi. Pasian in ei teng teel hi. Tua ahih manin ah hih tengah i etkak nop bang hiam? Lai Siangtho lui lai-in mihingte kibulphuh a, hehpihna hun ciang Pasian i hoihna ahi Jesu kibulphuh hi. Tua ahih manin i hihna hong laihsak pen Jesu hi. Ute naute, tua hi leh nang na hihna nong tel naknak leh bangmah in hong lunghimawhsak nawn lo ding. Na thahat le na thahat loh tawh kisai lo hi. Pasian hehpihna na sankhak ding pen kikhop le kikhop loh tawh zong kisai lo hi. Na thupha ngah ding pen hong hehpihna hang bek tawh kisai hi. Halleluiah. Tua hehpihna a telte kikhawm ken ci leh cin zong kikhawm teitei ding hi. A tel kei nak le bel nuam ngei lo ding hi. Lungdam ngei lo ding hi. A lungdam thei lote in ah Pasian na hong sep le zong phunphun hong phunphun ding uh hi. Ei le ei kitelsiam ding hi ta lehang, ama adinga hong kia ding thupha pen kilikhak mahmah hi. Ken tong panah bawlung tuaksuk ding hi ta leh zong amah na phunphun ahih ciangah kia thei lo hi. A thek tam lua hi. Na kiangah te na upi hong phawk lua ing na kici vo. Topa na upi ciat ta hen. Halleluiah. I kilawm mana hong kipia hi lo a, a kilawm mana ei a ngah kha hi zaw hi hang. Ama kilawmna a zek kha ahih mana angtang takah i hanciam ding hi zaw hi. Halleluiah. Mimal khat sim Topa na upi ciat ta hen. A nihna ah Jesu hangin i mun kilaih hi. Ci sin vua le. A khatna ah Jesu hangin bang kilaih hia? I hihna kilaih hi. A nihna ah Jesu hangin bang kilaih hia? I mun kilaih. Wow. I vekin simkhawm ni. Amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia in, a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna khempeuh hong maisak khinta hi. Na mawhna khempeuh a kimaisak khit ciang, ka mawhna hong maisak in cih ciah kul lai hia? Cihcih lai leteh khasia ding hi. Hong kipiak khit takteh, hong pia ve maw, hehpihna tawh hong pia ve maw, cihcih lecin nang ading agenda dang khat gel kul lian ding hi. Tua ahih manin ah, bang hangin mawhna khempeuh hong kimaisak khin? Maisak khitna munah eite hong kikoih. Tua maisak khitna mun hong kikoih pen, a mun pen, a it mahmah a Tapa Jesu i ukna gam sungah. Koi panin hong lakhia? Khuamial panah hong lakhia. Mimal khat sim Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin eite pen i hihna, i mun hong kilaihsak hi. I mun hong kilaihsak hi. Tua hi tak ciang, nang nidanga na omna mun hi nawn lo, tua ding phawk ding hi hang. Israel mite Egypt panin Canaan a tun uh a kipanin Egypt lungsim a paih uh kul a, Egypt an a nek nawn lo uh kul a, Egypt a tuikhawte a nusiat kul a, Egypt ngeinate zang nawn lo, Canaan ngeina a zat uh kul hi. Eite zong khuamial ngeinate nusia ding hi hang. Halleluiah. Isaiah lian 9 neu 2na ah, khuamial sungah mi khempeuhte tungah khuavak hong tangta a ci hi. Ei pen khuavak sungah omte hi hang. Khuamial i cih pen Satan in a sep theihna khempeuh a dimna khuamial hi. Eite khempeuh tua panin hong kilakhia hi. Tua ahih manin tuni gentehna in ah thu khat kikum pak hang e. Israel mite Egypt panin a pusuah ciangun a mai-ah San Tuipi, a nungah galkapte in hong delh uh hi. Thakhat thu in Pasian in vantungmi amau laizangah dingsak a, hong din liantak ciangin tua vantungmi hangin Israel mite lam khuavak ahih manin ah amau adingin khuavak tawntung San Tuipi kan uh hi. Ahi zongin Egypt-te adingin khua mial cihtakin mial a, a sakol le a sakolte uh kitaih gawp ahih manin a lengte uh kisia a, nakpitakin mi tampitak tua tengah si ci hi. Tua hi leh tawmvei ciling mi siangthote in i ngaihsutna khat na daisak pak dih un. A mun mun khat hi a, a hun zong hun khat hi ta leh vai nih piang hi. Vai khat pen khuamial hun hi a, vai khat pen khuavak hun hi. Zan nai 20, nai 12 le zingsang nai 1 laitakin nang guak hanah pai lecin bang ngaihsun ding na hiam? Sun 12 le sun nai 1 kikalin tua han mah va pai leteh bang ngaihsun ding na hiam? Kibang vet lo. Na ngaihsun kibang lo ding hi. Na launa koi om hiam cih thei nawn lo hi teh. Lau lo hi teh. Bangin sa hiam? Khuavak le khuamial in sa hi. Tunin Pasian in eite khuamial pana hong lakkhiatte hi hang. Halleluiah. A deihna bang hiam? Khuamial ngaihsutna in ngaihsun ken a ci. Na omna kibang nawn lo hi. Amen. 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 Thu um lo mite bangin thu ngaihsun kei un. Thu um lo mite bangin gamta kei un. Thu um lo mite bangin mindset nei kei un. Khuavak sungate bangin gamta un ci-in John a lian 1 neu 14na a gen hi. Tua hi leh tuni-a i gen nop bang ahi hiam? Eite i omna mun hong kilaih hi. Nidangin na omna pen sihna gam hi ta leh Topa'n tun nang pen nuntakna gamah hong koih ta hi. Nidangin nang na omna pen hamsiatna phual hi ta leh tun nang pen thupha ngah phualah hong kikoih ta hi. Na kalsuanna khempeuh thupha tawh hong kidim ding hi. Tua lungsim na neih ding ahi hi. Na ngaihsutna in ah tua hong dim nak leh na kampaute hong kikhel ding hi. Den i tapa in bang gen ei a? Topa it leng amah tawh kikholhkhop ding haksa lo hi ci. Amah ni. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Na it mahmah, na ngaih mahmah na lawmnu na lawmpa tawh hun na lakkhop ding uh cimtak ngei lo hi teh. Na gen ding uh bei ta leh zong na ki-et nang un hun tawmsa lua hi uh teh. Nang hong kikoihna khuavak ne bei. Tua hi leh i kampaute zong a kikhel kul hi. I lasakte zong i khel kul hi. Egypt ah a om lai vua late Khanan a kisa lo hi. Na pianthak ma la khawngte pianthak khit ciang sak kul lo hi. Tuna thu um mite in ah bang hangah na upna khang thei lo, na lasak zong a kihel ahi. Bang hang? Na lasak kammalte ah na upna a post thei lo ding la tampi om ve. En tuate khen lo lel. Na khen loh mana bang piang? Hua tengah zitan bu sungah, a tungah zitan a kicih hangah a sungah gu om leh e. Dawn leteh gu i side effect ngah ding e. Mi siangthote in ah upna sungah i tai ciang, tuni worship makaite hangah i lungdam. Nakpitakin i lungdam. Amau zong Pasian tawh hun lak uh hong tawm vial le maw, tuma kum 30 hong ciahpih kik duai ve. Tuma kum 30 lai-ah zawi hong ciahpih ding bang tawh, la khat tawh. Tua takte na lawm nang bei ziau. Na khut lam ah hong kisawl ta le sagih vei hong kisawl hanga na bil ciang tung zo nai lo ding. Tua ahih manin ah tuni a i gen nop thu bang ahi ta? Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. I mun kilaih ta. Mun kilaih ahih manin ah i lungsim puakzia kilaih kul, i gamtat ziate zong i laih kul, i tatdan i laih kul, i nikte i puansilhte i laih kul. Kawlgam ah puanten i ten dan in ah America va teng ve. Mali khawng a va teng aw, palikten vit sang man pah ding ahi. I om i nepe kibang lo, kha gam sungah ahih leh i nepe i nunzia i tel ding ahi hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Na kiangate hopih o, lawm aw, hong nungkikpih nawn ken na kici vo. Topa'n hopih ciat ta hen. I vekin ging ziahziah in khat nih thum. I gamah teng mite kuamah in ka cina hi ci nawn lo ding uh a, mawhna khempeuh kimaisak ding hi. Mawhna khempeuh a kimaisakna ah, mawhna hanga natna om nawn lo, khialhna hanga dan om nawn lo, thuman lohna hanga hamsiatna a om nawn lohna munah amau ka cina hi a cih nang environment mahmah om lo. Tua ahih manin amau gamah cina om lo ahih tak ciang ka cina hi ci ngei lo hi ci. Kampau a khel uh kul ta. Kanaan a tun uh tak ciangin laihpuai a duh zahzah uh thuk uh a ne uh a, Egypt ah laihpuai om lo. Tua ahih manin mi siangthote in ah tuma kum 10 lai-a na upna pen tu dong a len ngeungau na hih leh nang a citak hi lo, a khang lo hi zaw na hi ve. A khang ngiat lo hi zaw. Na kiangate hopih o, lawm hong phawk lua ing na kici. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khantohna nak khan lua i ciah en ve vua, tuma kum 10 lai hihte om lopi. Hih tenga khua 30 khempeuh in fung khat bekbek zang khawm hi viang. Tuna leitung bup na khut sungah om ta ve. Leitung nangawn khangto a taidan khempeuh kilumlet ahih leh kha gam sungah nak kilumlet mah lo ding maw? Tua. Biakna kipat ding ciangah bang hiam ut ut tan vei khat la san lam phot ta dih cih khong thei ngei kha ngei. Ci lo ih manin Pasian hehpihna pha thang. Halleluiah. Bang hang? Nidangin tuate om lo. Bang hang om lo? Nidangin phone om lo ih ciah phone kizang lo pi. Tua leh tunin ei mi siangthote in ah tua gamah a tengte ci lo, i gamah a tengte. Khatvei ci sin vua. I gamah a tengte. Nang na gam koi teng? Nang na gam na tenna pen bang a omna? Nang na gamah bang teng om? Tua ahih manin zawngkhalna gamah om lai na hih leh na kam pan zawngkhal cip ven paipai ding. Tua hi tak ciangah i nepe in ah nisim i nuntakna le i zincim hong suak ding hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Khatvei eite i mun hong khel hi, Topa khut beng a pia ziahziah ding hi. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. A thumna ah Jesu hangin na khempeuh hong pia. Ei pau in pau ni ci leng Jesu hangin na khempeuh kingah. Na lungdam mahmah ding ahi. I lungdamna bulpi kua? Jesu. Bang hang? Ama hanga na khempeuh neih khuan kinei ta. Na khempeuh ngah khuan kinei ta. A kan a tat om lo. Nidangin na tua ci kei leh, na tua ci kei leh ci. Nidangin ah America pai nading pen dollar tul bangzah i neih kei leh, pilna buaih bangzah i ngah kei leh a kici ahi ve. Tuna laikawi khat zong thei ta kei leh America inntek kisem thei. Ute nau, tu khuahun nak kikhel mahmah lo hia? Jesu hanga i neih zawh loh ding, i ngah zawh loh ding, i hamphatna nga a kilawm lo ding khempeuh i ngah theihna in tua Jesu hang ahi. Khatvei tua Jesu khut beng a pia ziahziah lai ni. Oh, ra ba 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 ba. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Deihtakin ah lawptakin sim ni, khat, nih, thum. Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong piakhia ahih manin na dang khempeuh zong hong pia zawkan ding hi lo ahi hiam? Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Pasian in a Tapa nangawn hong pia ngam ahih leh a dangdangte khempeuh genna vet om kei ci. Ei nu le pate in ah i innsang i tate kideih zaw hi ven. I neihsa i mawtawte sang i tute kingai zaw hi ven. Tu a pia ngamte in ah a mawtaw nak piak ngam mah lo ding hia? Pasian in zong Jesu nang hong pia ngam ahih leh van le lei, aksi, ni le kha khempeuh nang hong nak piak lo ding. I lungsim laih ding. Jesu hangin na khempeuh neih khuan a nei hi. Jesu kilawmna kei kilawmna hi ta. Jesu i gam khempeuh kei a luah ding hi ta. Hih mindset tawh Pasian hopih aw. Na level kilamdang ding. Topa aw, kei pen a kamsia mahmah hi ing a. Tua pen Topa nang hong koihna mun hi lo e. Tua tawh ve nang kikoihna mun hi lo. I mawh mana zong Jesu in ei hong gum hi lo. Hong it mahmah nang na mawh kha na hih cianga, ahi zonga nang hong it lua ahih takteh mawh kha ta lecin hong itna them zong kiam tuan lo a hong pom veve hi zaw hi ve. Piancil lian 1 neu 26, 27, 28na, ama lim le mel sunin Pasian eite hong bawl hi ci. Halleluiah. Pasian lim le mel sun, aman mit nei, ei zong mit hong pia, khut nei, ei zong khut hong pia. Amah pen kha, ei kha hong guan. Tua limlim teng pen van le lei tawh kikhek zo ding hi lo. Tua ahih manin hih mittang pen bangzah manpha. Hih mittang bangzah manpha. Tu laitakin ah lenkhuisa khat pen teng 10,000. Teng 10,000 tawh na mittang hong lei ning, ahih kei lenkhuisa khat tawh hong khek ning ci-in kuan khek mawk ding? Kuamah mah in khek lo ding. Deih lo maw, deih mah. Tayin dawl 10 tawh na mittang kikhek ning, kuan man khek lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh tua sanga thupi zaw hi. Leitung khat tawh hong kikhek leh zong khek kei ni. Bang hang, mittang thupi hi. Tua zah a a thupi mittang a neipa na hih cianga Topa Pasian nang thupi hong sa hi ve. Khat veivei ei bel ei le ei zong thupi kisa lo hi ve. Bang hang, nang na thupitna tel lo na hih man hi ve. Pasian in i thupitna tel lua. Pasian in na manphatna tel lua. Topa Pasian in nang pen ama sun a hong bawl na hih cianga manpha hong sa lua, thupi hong sa lua, hong it lua, hong ngai lua ahih tak cianga a it luat, manpha hong sak luat pen nang ek lakah kia ta leh zong tawm veve. Tua pen Pasian itna kici hi ve. Khut beng hi, Topa pahtawi na pia ziahziah ni. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute aw, tapa itna zong zaw ni in ah, na dangdangte zong kei zaw in. Na dang khempeuh tapa sungah a koih hi zaw hi. Mimal khat sim, Topa na hopih ciat ta hen. I vekin a khatvei simkhawm ni ei. Tua ahih ciangin kuamah in mite hangin kisa thei kei hen. Bang hang hiam na cih uh leh na khempeuh note ading ahi uh hi. Ute naute, kua hangah nang kisa thei ding na hiam? Kua hangah na maizum ding hiam? Bang na neih loh manah nang biakinn pai zo lo ding? Bang na neih loh manah nang to Lai Siangtho sim zo lo ding? Bang na neih loh manah koi ciang na tun zawh loh manah Topa nang phat zo lo ding? Tuate ah kiphasak kei un ci. Gentehna in ah, kei tuni cycle nei lo ka hih manin ah biakinn pai nawn kei ning, tua zong kiphatsakna khat hi ci. Tua nate kiphatsakpih kei un. Na khempeuh nang a hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh nang a hi. Na khempeuh ei a hi. Nang na neihsa na theih ni a kipan na neihsate in ah nang hong gu ngei lo ding hi. Tua ahih manin ah, na khempeuh nang a hi. Tua dingin mi siangthote in kibulh sin vua. Nang hong liamsaksakte zong nang a ahih lam thei leteh, nang a dingin amah a thupitna khat mu ding na hi ve. Judas Iskariot, Topa Jesu in zan thapai thu a nget khit dikdek teh sawltak 12te teel a, tua sungah kua teel? Judas teel ahi ve. Judas a teel ma-a Jesu in a thei lua, amah thei lua. Peter zong thei lua. Huapa pen a kamsang a khut manlang zaw, hong kiu ning ci leh sagih vei a sui khin pa. Tua hi ciah Topa Jesu in ah bang hang zan thapai thu ngen, a khuak tawh teel henla, amah i feeling tawh teel peuhmah leh Judah te khawng kiteel lo ding, Peter te khawng kiteel ngiat lo ding. Tua ahih manin ah Pasian i divine plan zong a, Topa aw, na geelsa teng kua teng hi mawk hiam Pa aw ci-a zan thapai a Pa tawh kikup khit uh takteh, a sayan teng a et uh leh Judas pa. Tua hi ciah Judah kiteel. A teelte kawi lai. A Judah in zong kawi, a kawisa mah zuak leuleu. Topa Jesu in ah hih pa guta hi cih theikhol napi in ah sumkem a koih hi mawk hi. Hih pa sumkemsak leng sum teng gu ding hi cih thei ding maw, thei lo ding? Thei lua napi in sumkem a koih ngiat hi. Bang hang hiam? Judas in Jesu a kawi a a nap tak ciang hong zuak nop man hi cih zong Jesu in thei napi in kinamsak hi ci a ci hi. Bang hang hiam? Na khempeuh nang a ding hi. Halleluiah. Judas i gamtatna khempeuh Jesu a ding. Bang a ding? Topa Jesu i goal pen bang ahi a? Hong paisuk ding, singlamteh tungah kikhai ding, si ding, ni thum ni-a thokik ding. Tua leh singlamteh tungah tun nadinga amah pen khat in tetsa a phauh kul. A pualamate in Jesu man ngam lo. Tua ahih man amau innkuan sung panin khat in tetsa a phauh kul. Amah i lawmte sung pan khat in amah a zuak kul. Tua a zuak tak ciang beka migilote khut sungah tung ding. Migilote na singlamteh tungah a khai theih nadingah amah kizuak kul. Tua a zuak ding khat kisam. Kua? Judas. Tua zong Jesu a ding mah. Bang a ding? A destiny a tunna. Ute naute, na khempeuh nang a ding. Nang kua tung khasia den? Nang kua telkhial den? Na khempeuh nang a ding ahi lam phawk ding. Ei a ding a sia khat zong om ngei lo. Halleluiah. Halleluiah. Ei a ding a sia khat zong om ngei lo. Bang hang? Jesu hangin ei a ding thusia om lo. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Amen. Maninah Judas nangawn Topa Jesu i destiny a tun nang, a pantai a tun nang ahih leh, tuni-a leitunga i deih, leitunga i zon, Pasian mangngilh lianga i zonzon khempeuh ei a dinga a omsa. Tua ahih manin i zon ding bang hiam a ci ei vei tengah, a dangdang a kisa thei kei un. A dangdang a mangthang se kei un. No a ding hi, a ci hi. Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua ahih manin na khempeuh nei ta na hih manin, en bo ia nuai-ah, na khempeuh nei ta na hih manin, a ngen dingin thamang kenla, a zong dingin zong na hun bei ken. Pasian i deihna kei tungah hong tangtung hen. Hih hamphatna kei tungtawnin mite in mu ta hen ci-in Pasian mai zong zaw in ci. A taktak tua tua hi ve i dinmun ding pen. Ei pen tua tawh Pasian mangngilh lianga paipai hi ve. Tua tua hi lo. Tua tua hi lo. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. A zongte na mu ding hi. Bang zong ding? Pasian in nang a ding a koihsa destiny tampi om. Ama sungah zong ding. Thu na nget uh ciangin kong khak un ci. Tua cih takteh hih tengah, ua, mi zak dingin ngen ken a ci hi lo. Thu i nget ciangah kong khak lo den i ciangah Pasian kiangah zaza lut lo na hi ve. Kong khak lo na i cih bang, den na la i sak sung nangawn a zong na ngaihsutna kong khak lo na i ciangah pusuak ahi ve. Den thu i nget sungsungah zong na ngaihsutna na kong khak lo na i ciangah va pusuak in ah, vok an va pia phot na hi ve. Tuate a gen hi. Topa bek tawh na hun zang inla. Halleluiah. Ama sungah na khempeuh hong kikoihsak khin ahih manin ah, mundangah a zong dingin pai kei zaw inla, ama sungah zong zaw in. Halleluiah. Halleluiah. Ama sungah zong zaw in. Aman tua munah nang hong puak ding hi. Lai Siangtho Luka lian 1 neu 38na na le en leucin, vantungmi in a thupiang ding teng a gen takte Mary in ah, tuate piang thei lo e, tuate piang thei lo e, tuate om thei lo hi a cih leh, vantungmi in ah, nang na hih theih loh khempeuh Pasian in hih thei. Piang thei kenteh na cih khempeuh Pasian a dia piang thei lo om kei. Hih khempeuh pen nang sep ding kei, Pasian sep ding hi a cih lian ciang, Mary in ah hopihna le lahtelna ngah ahih cianga, aw Topa, kei na sila nu hi ing ei, na deih bangin ka tungah piang hen, ci zaw hi. Na deih bangin ka tungah piang hen. Tunin ei tengin zong i cih ding bang ahi? Pa aw, na geel khempeuh hong tangtung henla, a kimu nai lo a hoih pen na geelte kei tungtawnin leitungin mu ta hen. Tua dingah Topa mai zong zaw ding hi ci. Khut bengin Topa pahtawina pia ziahziah ni. Tua hi peuhmah leh Pasian tawh i kizop ding kuamah thadah lo ding hi. Pasian kiangah thunget ding le Topa maizon ding pen cikmah i thadah lo ding. Bang? I Pa tawh hun na lak tantan a thuk thusimte na ngah ding hi mawk na hih cianga. Khatvei khut beng lai leng ut sing e. Halleluiah. Amen. Amen. Thudotna khat. Na khempeuh eite a hi ta a, na khempeuh a nei hi mawk ka hih leh mi hampha hi mawk lo ka hiam? Mi hampha khat hi napi ingin bang hang ka nuntakna sungah tuate kilang thei lo hiam? Nang zong dong nuam ding. Kei zong ka dot nop hun ka sungah tam lua. Kha Siangtho in bang gen hiam cih leh, dawnna. Mi hampha khat hi napi cin, tua hamphatna na tungah hong kilahkhiat theih lohna, hong gahkhiat theih lohna pen thu lamdang hang hi lo. Pasian kammal sanga poma na bulh ding le na nek ding sanga na phulkhak khuahunte na pom na san zawk man hi, hong ci ahi ve. Man lua ahi ve. Ei pen a hamphate hi khin. Ahi zong tua hamphatna en kisilh kha lo. Bang hang? Topa in hong piak nop tua puan en sang lo. Bang sang? Hamphat lohna kuam bekbek thupi ngaihsut zaw den hi ciang. Tunung nipi-a Kha Siangtho in hong gen, pawlpi tawh a gen mah bang, bang hanga Moses in ah Pasian tawh kimu a, Pasian teelpa hi napi in Pasian sanga bang Faro kihta zaw hiam? Pasian sanga Faro tel zaw. Faro i vangliatna kum 40 bang sin mawk ahih cianga, tua a hong pai cianga, Pasian vangliatna sang Faro vangliatna a tel zawk laisiah Pasian adingin ding ngam ngei lo. A tel ni a kipan Faro mai-ah a din ding khut meleng nangawn ling nawn lo hi. Tuni Pasian kammal i pom ding sang, i tuahkhak khuahunte pom zaw, sang zaw, kibulh zaw, amen pia zaw den i hih man hi. Topa'n mi siangthote khat khit khat thupha hong pia ciat ta hen. Lai Siangtho khat simkhawm ni. Hamphatna mun tung napi in hamphatna a ngah kha lo om hi. I vekin simkhawm ni. Amaute in a paikhiatpih khit uh ciangin, na nuntak nadingun tai un, nunghei kei unla, kuam sungah zong khawl kei un. Note hong kangtum kha ding ahih manin mual tungah taito un, a ci uh hi. Ahi hangin amau a nungah om Lot zi nunghei a, amah cikhuam a suak hi. Hih tengah Sodom le Gomorrah panin amau kisuahtakpih khit ta hi. A si nawn lo ding, a hing ding, a hampha ding, thupha sang dingin amaute vantung mite in a pualam tun khin ta uh hi. Hi taleh a pasal le a tate in ah hamphatna zang toto kha uh a, ahi zongin Lot zi ahih leh cikhuam suak hi. Bangin cikhuam suaksak hiam? Ama i pom thu in cikhuam suaksak hi. Vantungmi hi lo hi, Pasian zong hi lo hi. Amah nunghei ci hi. Nunghei ken ci hi. Tua Sodom le Gomorrah thu ngaihsun ken. Tua tengah kihhuainate le kamsiatna, gentheihnate ngaihsunsun ken. Tua na omna pen suahtakna mun hi. Tua na omna pen na hin nading mun hi, na khantohnak mun hi. Khantohnak bek ngaihsun in, a anlim ding bek ngaihsun in, na cidam ding bek ngaihsun in. Vantung mite in sawlsawl taleh aman nunghei veve. Bang hangin ah mi hamphate hi napi hangin hamphatna in i nuntakna sungah gah hong gah lo hiam? Pasian hong piak hamphatna sangin hamphat lohna i pom zawk man hi. Topa mimal khat sim hong pih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian lungsim tawh nungta zaw in. Pasian kammal tawh nungta zaw in. Pasian i cih pen mah lenkip zaw ni. Ken tel ta. Tel ta. Mi lungkim ding kum tampi tak zong ngei ken. Kuamah kilungkimsak zo lo. Hih lamate nui dingin kithawi leh huaten khuttum hong lak tai ve. Lem lo. Pasian lungsim zong zaw ding. Halleluiah. Tua hi leh a nih vua lungkim in thupha ngah zaw uh ahi ve. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. I vekin a limtakin simkhawm ni. Pasian lungsim zong zaw ding. Khat, nih, thum. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding. Wow. Okay. Khat, nih, thum. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding leh Khrist Jesu hangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in hong teelsa i hi. Hong teelsa cih takteh ahi khin ahi a, ahi lai ding, ahi pan ding ahi a. Ahi khin, bang hunin leitung pian ma pekin ei hong kiteel ta. Tua hi leh nang pen leitung le nang koi piang masa zaw? Nang le leitung koi piang masa zaw? Kua ngaihsutna ah? Pasian ngaihsutna ah. A nuai-ah simkhawm ni, khat, nih, thum. Topa Pasian in leilak pana leivui tawh mihing bawl a, a nak sungah nuntakna hu sangsuk hi. Mi in nuntakna a nei mihing hong suak pah hi. Leivui tawh mihing a bawl ci ahih manin, mihing pen lei tawh kibawl ahih ciang, mihing le leitung koi piang masa zaw? Mihing le leitung koi piang masa zaw? Leitung piang masa zaw hi. Lawn theih muh ding, lawn theih muh theih kuamah khua i dak leh mihing sangin leitung piang masa zaw hi. Lawn theih muh theihna kuam i cih pen leitung taksa gam hi. Lawn theih lohna, muh theih lohna kuam ngaihsutna i cih pen kha gam hi a, tua pen Pasian in nang le kei hong koihna gam hi. Pasian in leitung a bawl ma-in a ngaihsutna sungah Pau Lian Mung bawl khin ta a, tua leitung pen bang dinga bawl ding na hiam ci-in amau pa tateng a kikup uh takteh, i tapa Pau Lian Mung adingin i bawl ding hi ci uh hi. Tua ahih manin Pasian ngaihsutna ah kei pen leitung sang masa zaw hi. Den ciangin hun man ciangin ciah ding hanga, i ciah khit takteh nitakan a nite tawh nekhawm ding hi hang cih na ngaihsut hangin pai nai lo hi teh. Na pai sangin an nitak ciangah an i nek, na nekkhop ding pen na ngaihsutna masa zaw a, na nekkhop uh zekai zaw hi. Ahi hangin na nekkhopna sang na ngaihsutna in ah vailian a piangsak hi zaw hi. Tunin Pasian i gamtatna ma-in Pasian ngaihsutna masa a, nang pen Pasian ngaihsutna sungah mun a ngah masa pen na hi. Halleluiah. Halleluiah. Na kiangate nangawnin na tangthu tel lo ding hi taleh, Pasian in na pianzia ding khempeuh a vekin thei khin ta hi. Mite in nang hong muhna ah koici mu hiam, tua thupi lo hi. Pasian in nang hong muhna zong ding hi teh. Tua pen i thunget nading bulpi hi. En bo guai hia. Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Wow, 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 wow. Thu khat kong gen nuam pak ing. Nupa khat in amau sungah a kiten khit uh ciangin, i tapa adingin inn khat lam ni ci-in kikum uh hi. A ta uh it lua mahmah ahih manin ah, tua a sungah a ta uh khat, a pha pan a ta pen kuaman man thei nai lo hi. A beh phungten thei lo hi. Amau nupa bekin thei uh hi. Amau nupa in ah a ta thei ta ahih manin, a ta adingin inn hoih penpen khat lam uh hi. Tua inn a lam khit dikdek ciangin, inn tawh kisai na khempeuh cinga a koih khit uh tak ciang, a inn a lam khit lian leh nausuah hun hong tung ahih manin, tua inn sung tektek ah a ta hong suak hi. A veng le paamte mittangah, a veng le paamte ngaihsutna ah, tua inn le a ta uh koi upa zaw ding ahi a? Kua koi piang masa zaw hi a? Inn piang masa zaw hi. Ahi zong a nu le a pa i lungsim sungah koi piang masa zaw hi a? A ta piang masa zaw hi. Hih leitung in ah Nang hong et ciang, nang sangin leitung piang masa zaw a, nang sangin pilna piang masa zaw a, nang sang kampatna piang masa zaw a, nang sangin ah khantohna piang masa zaw in amau mu ahih manin, amau muh bangin na kimuh na muh leh, nang pen tuate i a mei na hih manin ah, delh, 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 zong, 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 na muh nang, na ngah nang, na neih nang, na zonzon kul ding hi. Tua bang hi lo hi. Pasian lungtang sungah leitung sang nang piang masa zaw hi teh. Tua hi leh hua inn pen naupangpa hong gol ciang zong, hih za inn hua ken deih ing ci-in inn a neih nang thalawh ngei lo ding hi. Hih inn kei a hi, ka pa in ah kei a ding hong lamsak hi ci a tel naupangpa in a inn a neih nadingin hanciam lo ding a, inn a neih nadingin hahkalh lo ding a, inn a gelkholhsak a nu le a pa lungtang a tuah nadingin nungta zaw ding hi. Tuni leitung nate zon masakin nei ken ci. Tua teng kipia thuah ding hi zaw hi. Pasian gam le a dikna zong masa in. Halleluiah. Bang hang, i kisap khempeuh hong na gelkholhsak i Pa hi zaw hi. Tua ahih manin i zon ding pen i Pa lungtang zong ding hi hang. I Pa ngaihsutna zong ding hi hang. I Pa i geelna sungah eite khangto ding hi hang. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Khatvei Jesu pahtawina pia ziahziah in khut beng ziahziah lai ni. Hora ba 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 shakara ma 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 si. I vekpi in ah deih citakin Lai Siangtho khat sim ning, thu ngen leng uh ding. Khat, nih, thum. Note pen Khrist tawh a thokik khinte na hih manun, Pasian taklama kumpi tokhom tungah Khrist a tutna a mun vantung thute ngaihsutin nei un. Vantunga om thute ngaihsutin nei unla, leitunga om thute ngaihsutin nei kei un. Nang a dinga inn kibawl hi ta. Nang a dingin ah mawtawte a na kikoih hi ta. Nang a dinga a kisam khempeuh na pian ma-a nu le pa na na geel hi ta ahih manin, tua inn zong dingin na nu le na pa nusia ngei kenla, tua inn na neih zah dingin na hahkatna tawh na pa lunglengsak kei zaw inla, tua innte nang pian ma-a hong na geelsak na pa lungkim nadingin ah nungta zaw in a ci ahi ve. Tuni van le lei a bawl Pasian in i zon zawh man a hong pia ding hi mawk leh, ei zonna ciangciang pen cih tham vet lo ding. Ama hong geelsaksate a dawntuah dingin ki-ap zaw ni. Pasian mai zong zaw in. Tua ahih manin ah inn zongin na hun bei ding hiam? Inn hong piapa lungtang zongin na hun bei zaw ding hiam? Pasian lungsim tawh nungta zaw ni. Amen. Amen. Hih naupangpa in ah, a tapa in inn nei khin ei a, nei ding ahi a. Nei khin ei a, nei ding ahi a. Nei khin. A nei khin pa in a pa koi ci hopih ding hiam? Nang a ding nate hong kikoihsak khin ahih leh i pa koi ci hopih ding hiam? Na hopih dan kilamdang ding hi. Na lasak dingte zong kilamdang ding hi. Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hi.